Kon laga Facebook te enika ulai kena thake, etu khan tu already hacked kuri kena ase bhabibi. Ajikali ekta hacker ulai kena mobile te code number mangi, sati laga naam te, sati laga account te jai kena code number mangi kena ama khan sati ase koi kena etu dia time te taikhan ama khan laga Facebook account te jai, jai kena ki ki sati khan ke likhi de. First tu hoile hack kuri loi, second te poisa ki ki khili bole koi. Sati para koi ase koi kena ama khan etu khili, khila tu hoile loss khai. Etu para etu nakhilibo lage, etu bishi hoshiar kuribi. Ama khan enika hack kuri loile tu time to time check kuribo lage. Taikhan hodai ama khan la account te jai kena nathake. Etu para eni check kuri kena thaka time te, kunuba time te ama khan la account te ama khan ghusi bole pare. Purana password tu change kuri kena thake, hoile bi forgot te dabai kena phone number hali kena code number ulai kena etu loi kena ghusi bole pare. Hoile bi bitor laga toh delete kuri bole napare, time olop loi kena etu delete kuri bole pare. Etu para para tak ama khan time time te check kuri kena account te jai kena sati khan ke ki ki message likhi kena thake, etu poisa khilibo karne, etu khan sati khan nikhilibo karne ki ki likhi dibo lage. Etu para first account te enika ghusi kena ekta kam kuribi, Facebook khuli kena enika jabi, jai kena edit profile te jabi. Aro scroll kuri kena last te edit your about info koi kena ekta ase, tate ghusibi. Enika saile mobile number bishi ulai kena thake. Ekta tu moi laga bi ase, aro duita tinta tu etu tu Nigeria laga account phone number ase. Jai kena manage contact info koi kena ekta ase, tate enika jabi. Jai kena sabi. Taikhan laga email bi di kena ase. Yate add new contact koi kena ama khan laga email khan tu kati kena thaki tu para etu khan halibo lage aro delete kuribo parile taikhan laga etu tu kati dibo lage, taikhan laga account tu. Hoile bi bishi bhag te kati bole napare, delete kuri bole napare. Bishi password hala para etu tu olop time loi kena delete kuribo koi kena etu ulai. First tu enika ase, aro second ama khan parile etu save kuri lobi, nokurile bi eku nohoi. Aro second formula ekta te jabo lage, aro Facebook te enika jabi, Facebook khulibi, aro account te enika dababi. Dabai kena setting te ghusibi. Setting te jai kena see more in account center koi kena ekta ase, tate jabi. Jai kena aro profile te dababi. Aro etu dabai piche te aro ekta same ulabo, etu logot aro dabai dibi. Dabai dile tate naam khan ki ki change kuribole ulabo. Purana naam tu hoile sati khan jani kena ase, etu para biswas kuribo moikhan la account etu para moikhan ki ki misa misi naam tu likhi dibi. Chor ase de koi kena moi likha ase. Third te aro ekta jabi. Facebook khuli kena aro account te ekbar jabi. Jai kena camera dikhi ase, camera te ama laga picture khan toh sob change kuri dibi. Ki ki ama khan file te hali kena ase, etu picture nohoile bi dusra ki ki eni moi hala nishina eni hali dibi. Aro ama la file te ama la picture khan thakile etu khan bi delete kuri dibi, kile koile aro bi profile picture te takhan etu hali dibo, hali kena sati khan toh girai lobo aro sati khan ama khan ke badnam dibo. Etu para nijor laga picture khan toh sob kati dibi, takhan ki nahali kena thakibo. Enika jai kena etu khan bi sob delete kuri dibi. Aro safe thakibi koi kena etu short video dikhai di.